gwaith ni ymwneud ac addysgu pobl sut sy'n aros ddiogel rhag glina tân yn y cartref. Dyn ni am ddangos i chi sut mae defnyddio peiriannau sychu yn ofalus. Dyma bwnc bwysig iawn. Mae diffodwyr tân o pob cwr o Cymru wedi mynd at danau dirhif ymwneud â peiriannau sychu dillad. Mae peiriannau sychu dillad a golchi dillad yn pethau pwerus dros ben. Maen nhw'n cynnwys darnau sydd yn symud yn gyflym, elfennau gwresogi ac yn mynd yn boeth iawn dros ben. Dyma bethau sylfaenol gallwch chi ei wneud i helpu chi'n gadael ddiogel. Yn gyntaf, dylech chi cyfrestru eich cyfarpar newydd. Drwy wneud hyn, y gallant cysylltu gyda chi'n hawdd os caiff eu cyfarpar ei alw nôl. I weld os gennych chi cyfarpar sydd wedi cael ei alw nôl, ewch i'r wefan Electrical Safety First a www.electricalsafetyfirst.org.uk. Dyna cyfan am rwan. Chwiliwch am rhagor o benodau gennym ni yn gyngor syml i leihau perygl o dân peiriant sychu dillad yn ein cartref.